Ternyata, membuat terompet yang suaranya super nyaring bisa dilakukan hanya dengan memanfaatkan sepotong pipa PVC dan sebuah balon karet. Caranya sangat praktis, yaitu dengan memotong sedikit bagian leher balon, lalu memasukkannya ke ujung pipa. Kemudian sisa karet balon dilipat sedemikian rupa hingga menutupi sebagian lubang pipa sebagai katup getar. Setelah sambungan diperkuat menggunakan isolasi agar kedap udara, terompet rakitan ini siap ditiup dan akan menghasilkan suara lantang layaknya klakson kapal yang dijamin bakal bikin suasana langsung ramai.